Mejuah-juah man banta, selamat wari Minggu. I bas wari enda ipeseh kami momo man banta si pemena kerna kebaktin umum. Kebaktin umum tanggal 16 Agustus 2020. Terem si pulung 230 kalak. Kolekte 1.366.000. Guna kesejahteraan Pendeta M. Beru Kaban, 1.684.000. Si peduaken, perpulungen jabu-jabu. Perpulungen jabu-jabu terpuk 1 seh 8, teremna si pulung 124 kalak, kolekte 549.000 rupiah. Si peteluken sinehken persembahan bulanen, Januari seh Agustus. I bas bulan Agustus enda, si enggo pulung persembahan jumlahna 38 jabu, alu jumlah persembahan 3.865.000 rupiah. Si empatken kerna kerja rani. Kerja rani si enggo ilakoken, terpuk 1 seh terpuk 8. Terpuk 1, 26 jabu, 8.000.710. Terpuk 2, 19 jabu, 3.400.000. Terpuk 3, 5 jabu, 2.250.000. Terpuk 4, 25 jabu, 4.890.000. Terpuk 5, 22 jabu, 4.080.000 rupiah. Terpuk 6, 26 jabu, 4.780.000 rupiah. Terpuk 7, 33 jabu, 6.125.000 rupiah. Terpuk 8, 32 jabu, 7.250.000 rupiah. Ipersada kerina, terpuk 1 seh terpuk 8, jumlah si enggo pepulungsa 185 jabu, alu persembahan 41.485.000 rupiah. Si pelimaken ras momo. I bas momo tanggal 16 bulan 8, persembahan bulanen terpuk 1, Bapa Pilimi Gurusinga, Nande Ester beru Tarigan, Anggreni beru Pelawi, tertulis bulan Juni, seharusna bulan Juli, ras tertulis pertua Bapa Anggreni Pelawi, Bapa Lionel Depari, Bapa Pilimi Gurusinga, Nande Ester Tarigan, ras Anggreni Pelawi, bulan Juli, seharusna untuk bulan Agustus. Nehken kata pengapul. Nehken kata pengapul ku jabu sinang turangta Bapa Amora, terpuk 1, ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 28 bulan 8, 2020, pukul 17 WIB i gereja. E maka, ula kita lupa pedalin les diakoni ku bas terpukta masing-masing. Si pepituken, pasu-pasu tumbuk erjabu momo si peduaken. Adi la lit alang abatna ipasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta, anakta, Leonardo Ginting S.Sos., anggota GBKP Jalan Pintu Air 4, terpuk 7, ras Masni Ratna Sari, S.I., anggota GBI Pertampilen. Persikapen ibahan i bas Selasa 25 Agustus 2020, jam 16, i gereja Pintu Air 4. Pemasu-masun, wari Rabu 26 Agustus, pukul 9 WIB i gereja GBKP Jalan Pintu Air 4, Medan. Kolekte ekstra i bas minggu enda guna kas pembangunan. Si barenda momo, sope denga kita masuk ku bas kebaktin, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat 1 ras si peduaken. bas gelar Dibata Bapa si nepa manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Itehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 124 ayat 2 ras 3. Kinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah atena, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah atena e i tengah-tengah geluhta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng, enggo dung. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mbabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempasndu, subuk i bas pengerana ras perbahanen. Pengerana si arusna mpegegehi pusuh, megati erban kalak ngelabuh. Perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole ngejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, Mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 296, siendeken ayat 1 ras 3. Padan Dibata si mpegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana, tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si nggejapken salah lepakna. Si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Kerina si gejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kuresapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu, guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata si nusurndu." Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 454, ayat 1 ras 4. Kata Dibata bagin si pemena. Ndai buat i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3. Iogeken kami, jenda nari ras-ras kita megikenca, ibenaken kami. Anak-anak Dibata nehen uga kelengna ate Bapa man banta, bage belinna kekelengenNa man banta, seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata. Enda me sabapna maka doni si jahat enda la nandai kita, sabap doni la nandai Dibata. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata, tapi kuga kita pagi? Lenga ipetangkas man banta, tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sebab siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari. Bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Aleluya. Mari ertoto kita guna Kata Dibata. Dibata si Mada Kuasa, Kam empuna kerina doni ras isina. Rikut pe kami tinepaNdu, si enggo itepaNdu menam seri ras Kam. E maka meriah ukur kami, malem ukur kami, tetap iarak-arakNdu kami, seh pe banci kami itaruhkenNdu bas minggu si peempatken bulan Agustus enda. Mari dage ngerana Kam man kami, gelah tuhu-tuhu itandai kami Bapa si setia si dem alu keleng ate, dingen pe Mamre selaku imam i tengah jabu pe banci jadi Mamre si setia ras dem alu keleng ate. Kami pe kemahenNdu Tuhan si makekenca, gelah kerina kata ni belas kebenaren Kata Dibata. Reh kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nande bapa turang senina, malem meriah ukurta, banci kita pulung i bas wari Minggu enda, lit i bas mejuah-juah. Mari sioge Kata Dibata i bas wari Minggu enda, ibuat i bas 2 Samuel bindu 9 ayat 1 seh 13, iogeken kami jenda nari. Daud ras Mepiboset. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit kucidahken ateku keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina jabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh Raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepiboset anak Jonatan kempu Saul enggo reh, ercimpuh ia i lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia, "Mepiboset!" Ngaloi ia nina, "Kai, tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud. "Kukelengi ateku kam erkiteken bapangku Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka Mepiboset janah nina, "La kap aku ulin asa biang mate, Tuan? Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna, nina, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset kempu tuanndu kerina sikerajangen Saul ras keluargana. Kam, anak-anakndu, ras suruh-suruhenndu arus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pe pulung ulih man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kam ras man. Lit 15 kalak anak Siba dilaki janah suruh-suruhna lit 20 kalak." Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage ras raja me si Mepiboset man bali ras kalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruh Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i istana raja. Nande bapa turang senina, selamat wari Minggu man banta kerina. Sikataken bujur man Dibata erkiteken keleng atena enggo naruhken kita ku bas Minggu si pepatken enda bulan Agustus, lit i bas mejuah-juah. I bas situasi COVID-19 enda, erbahanca lenga bo banci kita biasana bagi biasana erbakti nembah man bana i gereja. E maka arah live streaming enda banci kita ersada ntah pe ersekutu, beribadah man Tuhan guna banci nembah muji gelarNa si badia. I bas situasi genduari enda, tentuna erbage-bage lit i bas ukurta. La terpungkiri kita nande bapa turang senina. Lit deba kita la mbiar i bas situasi enda pe, e puji Tuhan. Tapi lit ka deba aru ateta. Kurang sikap siakap, kurang siakap pasna. Erbage-bage ukur turah i bas pusuh. Tapi bas wari Minggu enda kari kita ipersingeti dingen pe ikuhi, maka i bas situasi enda pe la erbanca kita kote. Tapi tetap kita berpengharapen maka Dibatata Dibata si setia dingen dem keleng ate. IkawaliNa kita, iberekenNa kesahNa si badia man banta, gelah kuasa doni la erkuasa i bas kita. Nande bapa turang senina, kita genduari ikataken ndai i bas ogenta anak-anak Dibata. Jadi i bas situasi si enda rupana perlu ipersingeti kita, kita labo anak-anak doni. Tapi ndai bas ogenta si ibacaken kemahen Tuhan, kita anak-anak Dibata. Menarik enda, sebab penulis surat enda, Johanes, i bas kitabna si pemena, Injil Johanes pe, ikataken kita me anak-anak Dibata. Janah selaku kita anak-anak Dibata, lit bas kita kuasa. Lit bas kita biak Dibata, karakter Tuhan. Adi bage, ma labo kebiaren man banta. Lit bas kita Kesah Si Badia. E maka doni enda mamang atena ngenen kita. Engkai maka banci ia setia? Engkai maka la ia mbiar? Engkai maka lit optimisme, pengharapan, berpikir positif i bas ia? Engkai maka la ia ercebah i bas kubang dosa? Uga maka ia la terlibat bas penakit masyarakat. Tapi setia ia, dem ka keleng atena. Adi siperdiateken, labo ka lit buat-buatenna, tapi melumbar ka ia mere. Mediate ka ia. Rajin ka ia nehken keleng ate. Nande bapa turang senina, Johanes ngataken man banta, kita anak-anak Dibata si enggo itebus alu darah si meherga, Jadi kuakap i bas situasi enda, enda perlu kal ipersingeti kita, maka kita enggo itebus. Kita lanai bali ras anak doni enda, tapi kita anak-anak Dibata si ipersiapken guna bali ras Dibata. Gelah i bas kerehenna pagi si pedua kaliken, la kita idatna i bas kubang dosa, tapi bali kita ras anak-anak Dibata. E ertina, kita ipelimbarui wari demi wari. Kita ipelimbarui dari waktu ke waktu, la bage-bage saja, la gelgel je. Tapi lit perubahan karakter, lit perubahan perilaku, lit perubahan konsep, lit perubahan nilai. Umpamana i bas situasi Covid enda, lanai banci ninta nai-nai, enda enggo berubah. Kerina berubah. Adi nai siidah kalak pake masker, mamang ateta, aneh siakap. Genduari, adi erdalan kita siidah kalak la pake masker, aneh ka siakap. Ada perubahan nilai. Ada perubahan paradigma i tengah-tengah kegeluhenta. Bagem anak-anak Dibata enda, kita ipelimbarui tep-tep wari. Gelah alu bage, i bas kerina kegeluhenta ermulia Dibata. Banci ka sinehen i bas Kolose bindu 3 ayat 23. Kai pe si dahikenndu, dahikenlah e alu tutus tempa-tempa guna Tuhan, labo guna manusia. Menarik, i bas nats renungenta bas wari si sendah. Raja Daud, raja si sangana i bas kekuasaan, puncak otoritas, puncak kekuasaan. Ingetna padanna man Jonatan, anak Saul. Tradisi kalak Israel tupung si e, adi lit raja pendahuluna, e biasana, adi labo lit hubungen darah, ikernepken kerina, ibunuh kerina. Engkai maka bage? Gelah ola jadi ancamen man raja si sangana bertahta ntah pe sangana memimpin. Tapi Raja Daud, nande bapa turang senina, la bage. La akapna ancamen kesusuren Raja Saul. Janah ingetna pernah nai lit ia erjanji man Jonatan anak Saul i bas 1 Samuel bindu 20 ayat 15, 17. Nina Jonatan, "Inget aku pagi." Janah endam iinget Daud. Enggo akapna enda sada perjanjin si la banci la iingetna. E maka nina ndai man sekalak si erdahin man kesusuren Saul, Siba, "Lit denga nge kesusuren Raja Saul? Lit. E me gelarna Mepiboset." Mepiboset enda, nande bapa turang senina, duana nahen enda cempang. E berarti situhuna lanai berguna. E berarti harus ibuang. Tapi Daud si dem alu keleng ate. Daud si igejapna maka ia labo situhuna darah biru, labo keturunan raja. Ia kalak permakan, si seninana pe labo memperhitungken ia, ape ka bapana. E maka waktu reh Nabi Samuel, "Apai anakndu?" Daud labo iperhitungken. Tapi ban Dibata sada pe la memperhitungken abang-abangna kerina, "Lit denga kin anakndu si deban?" "Lit, sangana ia ermakan i mbalbal, e tau legi." E maka iurapi ia alu minak arah Nabi Samuel jadi raja. Jadi Daud ngidah tahta kekuasaan si lit bas ia, labo sitik pe bas pengkebetna, kuasana, gegehna, tapi pelin-pelin kal keleng ate Dibata. E maka enda me igejapna maka ikelengina Mepiboset. Lit telu janji ibereken Daud man Mepiboset, e me si pemena. Engkelengi Mepiboset, e ertina keamanen, kegeluhen Mepiboset ijamini Raja Daud. Si peduaken, ngulihken kerina taneh sikerajangen bulangna e me Raja Saul. Menarik enda nande bapa turang senina. Kalak si tek pasti lit keleng ate ras kesetiaan. Adi lit bas kita keleng ate ras kesetiaan, pasti la sibuat sikerajangen kalak. Pasti siulihken sikerajangen kalak dingen sipan me sikerajangenta, hakta. Jadi bas wari sendah ipersingeti kita guna muat baginta. Daud ngidah enda maka la ibuatna sikerajangen Raja Saul. La ngadinenna setuhuna uga ban Raja Saul nandangi ia. Setuhuna lit nge dendam i bas. Sebab adi lalap isampatina. Bahkan ikalahkenna panglima Goliat, Goliat si mbelin, gelah banci tersampat Raja Saul. E pe segat ate Raja Saul. Tapi la lit sitik pe i bas ukur Daud nembeh ate man kesusuren Raja Saul. Menarik enda. Kita pe, bagi kataken kami ndai bas ogenta ndai, enggo itebus alu darah si meherga. Kita anak-anak Dibata. Min arusna lanai lit bas kita biak-biak si gelap, biak-biak si la payo, biak-biak dosa, ACC. Tapi lit min bas kita keleng ate bagi Raja Daud enda. Si peteluken, iijinkenna Mepiboset tading i bas istana raja dingen man kai si pan raja. Oh, luar biasa. Iijinkenna Mepiboset man i bas meja man raja ras kerina kesusurenna. Dingen pe suruhna Seba guna njagai dingen pe ngelitken kerina buat-buaten man Mepiboset. Nande bapa turang senina, teridah uga ulina Daud man Mepiboset. Teridah uga keleng ate setia ia dingen ikuhina janjina alu mehuli. Enggo nge kita i bas situasi genduari mediati kita man teman-temanta sada ras si deban. Enggo me kita lit i bas kita si bagi-bagiken man kalak si deban, mungkin labo bagi buena kal, tapi minimal i bas totota. Enggo nge sibaba teman-temanta i bas toto. Notoken ia i bas perbebenna, usahana, ekonomina, kesehatenna. Enggo me lit doata, jam doata guna serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, pengurus lembaga, pengurus PJJ, si ngaturken ibadah enda kerina i bas kegeluhenta tep-tep wari. E langa soal memere ya, tapi minimal di dalam doa. Enggo nge lit i bas ukurta keleng ate ras setia notoken sada ras debanna. Paulus pe i bas invokasiota ndai. Ikelengina perpulungen enda, amin pe lit piga-piga kalak Jahudi la senang man bana i bas invokasiota ndai, bas 1 Tesalonika bindu 2 ayat 11. Tapi tetap ilayanina. Engkai? Gelah lit je kalak si bertobat. Gelah lit je kalak si nandai Kristus. Jadi, kai kin fungsina, tujunna kegeluhenta enda? Kai kin maknana kegeluhenta enda? Adi hanya ngejar guna dirita, situhuna langa bo kita anak-anak Dibata. Adi hanya ngenca pepuasken dirinta, langa bo kita anak-anak Dibata. Perlu kuakap sinen lemarita, tah enggo mbuesa uista, rak sepatuta, tah enggo mbuesa sepatuta. Sementara lit nge teman-temanta si deban, la lit uisna, la lit sepatuna. Kuakap me enggo perlu kita bagi-bagi man kalak si deban. Minggu enda sipersingeti me ulang tahun Mamre si pe-25-ken. Enda man banta bapa e. Bapa e pemimpin, kepala rumah tangga. Ia ertanggung jawab man jabu e. Ia si ngkuhi kebutuhen jabu e. Adi siperdiateken lit nge enda Mamreta, labo erdiate, la erpemere. Ate-atena saja. Erdibata pe la atena tutus. Tapi bas wari si sendah ipersingeti kita, uga kita jadi bapa si setia ras erkeleng ate. Kata Mamre enda labo kata sembarangen, labo hanya comot saja. Lit maknana, nande bapa turang senina, khususna kita senina Mamre. Kata Mamre enda e me gelar sada batang kayu i Hebron. Rikutken Kejadin bindu 18. Mamre e me sada kap batang kayu si isembah kalak i sekitarna. Jadi kata Mamre enda i bas kata Mamore, ertina keramat, si mehak. E maka kerina kalak mbiar ngenen kayu enda. Tapi Abraham ras isi jabuna tading ia i teruh kayu e, la ia mbiar. Jadi ertina kata Mamre, la lit kebiaren, pembebasan terjadi. Ertina bas situasi enda, la erbanca kita mbiar, tapi semangat ermeriah ukur kita. Mari, selaku kita anak-anak Dibata, harus sijagai dirinta. Sabap ndai ikataken man kita anak-anak Dibata. Kata anak-anak Dibata, lit i je bedana ras anak-anak doni. Kita genduari ikataken terang doni. Matius bindu 5 ayat 13 seh 15. Kam me terang doni ras sira doni. Adi lanai terang, lanai lit nanamna sira e, la erpungsi, la lit ertina. Anu pe mungkin lit buat-buaten bas kita, tapi bagi Dibata e nol, bagi Dibata la lit ertina. E maka mari belajar kita bagi Raja Daud. Belajar kita bagi penulis kitab 1 Johanes, e me Johanes, Rasul Johanes. Ia me rasul si paling setia. I bas kayu persilang, kerina murid-murid Tuhan Yesus sada pe lanai pang i teruh kayu persilang. Tapi menarik, tokoh Johanes enda, penulis surat enda, ia pang tading i teruh kayu persilang alu tantangen bakal mungkin diikat, dianiaya pengikut-pengikut si atena makuken Yesus. Tapi Yohanes tading. Ia mengalami penyiksaan. Ia ibuang ku Pulau Patmos, janah tading ia me rasul si la mate alu penganiayaan. Ia mate metua i kota Epesus. Setia ia, ban metuana maka lawes ia. Dan menarik nande bapa turang senina, ia me penulis kitab terakhir i bas Alkitab, e me kitab Ketangkasen tah pe Wahyu. Arah ia me Dibata ngerana kerna revelation, pewahyuan, ka ku ja kita, ras uga pagi situasi i jah, arah Rasul Johanes me sieteh uga keadaan surga pagi. Nande bapa turang senina, mari kita enggo itebus. Waktu kita erdosa enga Yesus enggo nebusi kita. Banci kari sinen bas Roma bindu 5 ayat 6. Labo ban rupanta, labo ban beluhta, labo ban gegehta, labo ban buat-buatenta. Tapi karena kasih anugerah semata, sola gratia, kita enggo iselamatken. Labo ban perbahanenta. Epesus bindu 2 ayat 8 siwah 10 ngatakenca, keselamaten si ialokenndu e labo ban gegehndu, labo ban perbuat perbahanenndu. E maka ola ise pe kam si memegahken diri, tapi e kerina anugerah semata i bas Dibata nari. Ate kami i bas minggu si peempatken bulan Agustus enda, janah je ka me siperingeti kerna ulang tahun Mamre si pe-25-ken. Mari dagena siinget uga keleng ate Tuhan Yesus. Adi sieteh enda, sitandai ise kita. Adi sitandai kita, tentuna teridah buahna arah pengeranata, perbahanenta, sikapta. Teridah arah jabuta. Bapa, bagi moto Mamre min kita. Mamre erdiate, Mamre erpemere. Adi e terjadi, luar biasa terjadi kebangkitan iman. Luar biasa terjadi berita Injil. Luar biasa pengaruh anak-anak Tuhan bas doni enda. Janah i bas pendungi Kata Dibata si pesehken kami bas minggu enda, kerinana enda guna soli Deo gloria. Segala kemuliaan hanya bagi Tuhan. Terpuji gelar Dibata, mari ersada kita i bas pertoton, ertoto kita. Malem meriah ukur kami, enggo kami erlajar i bas pustakandu. Uga Paulus, Raja Daud, bage pe Johanes si setia, si jadi nehken keleng atendu, kesetianndu man kami. Seh maka geluh kami ipelimbarui. Lang bali nge kami ras Mepiboset si cempang, la lit gegeh kami. Tapi iangkatndu kami man ras Kam. Iangkatndu kami mbereken kerina hak-hak kami jadi anak-anak Dibata. Bapa si Mada Kuasa, pasu-pasundu katandu, Kesahndu si Badia si papankenca man kami, gelah gedang-gedang wari kami, khususna bas situasi Covid enda, kami sebagai pemenang. Kami tetap mejuah-juah, la erkuasa kuasa pinakit nandangi kami, sebab kami anak-anakndu si menjaga diri kami, tetap i bas kerina koridor si enggo iaturken pemerintah kami, enggo iaturken bas Pustaka Si Badia. Sebab kami me anak-anakndu si iberendu kuasa jadi anak-anakndu. Kami arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nande bapa turang senina, mari dage siakuken kerina kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas balang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singidona nari, si soh peliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, turiken keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalimen dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah dingen malem ukurta, sebab enggo sialoken Kata Dibata, bage pe enggo siakuken kinitekenta. E maka genduari mari ersikap kita kerina, guna nehken persembahenta man Dibata. I bas kita nehken persembahen, Kata Dibata nina bagenda, "O senina senangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku tinepa si rukur." Roma bindu 12 ayat 1 seh 2. Iherta ngendesken persembahen sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta 302. E maka, mari radu ras kita i bas pertoton persembahen ras syafaat. Ertoto kita. Bapa si Mada Kuasa, keleng atendu la erleka nandangi kami. Enggo ialoken kami katandu, luar biasa Kam. Kam me Bapa si setia, si dem alu keleng ate. Janah ban kami enggo ngaloken Kam sebagai Tuhan ras Juru Selamat kami. Kesetian si lit bas Kam e, keleng ate si lit bas Kam e lit i bas kami. Janah erjanji ertekad kami, enda kari ipesehken kami kerina man isi jabu kami, secara khusus kami Bapa, gelah tuhu-tuhu i bas ulang tahun kami si pe-25-ken enda. Erburak-burak keleng ate kami ras kesetian kami. Lanai kami jadi sumber persoalen i tengah jabu, i bas perpulungen i gereja kami. Tapi kami me maba sura-sura Dibata man jabu kami, gereja kami, lingkungen kami, i ja pe kami ringan. E maka ajarindu kami, Bapa, Bapa, kerina kami senina Mamre, kepala rumah tangga, imam, gelah ertanggung jawab, bekerja keras, janah pe jadi usihen teladan man kerina isi doni enda. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gereja kami, GBKP Jalan Pitu Rempat enda, gelah ia kerina mejuah-juah, iberkati, sehat-sehat ia, la lit kebiaren anom pe genduari kami sangana i bas Covid-19, sebab kami setia dingen pe dem keleng ate, dingen ngikutken kerina protokol kesehatan, dingen pe si iaturken gerejandu pe ikut kami kerina. E maka pasu-pasu kegeluhen kami, tambahi imun kami, tambahi kiniteken kami, anak-anak kami si ndauh ras si ndeher, Kam si masu-masu, Kam si memberkati ia, gelah ia pe mejuah-juah, iberkati, jagaina dirina, dingen pe malang ia man Tuhan. Bage pe ertoto kami man majelis runggun enda, Tuhan si masu-masu kerina majelis runggun kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pandita kami, ras naras ras keluarga kerina. Berkatindu kerina ia, gelah kerina kemban Tuhan enda ras nora ras naras pe malem atena, mejuah-juah ia, dingen pe bas kerina pelayanenna, pelayanan si berkuasa, bas pendahinna, jabuna iberkati ia kerina. Bapa si Mada Kuasa, ertoto kami man pengurus lembaga pengurus PJJ-P, unit si lit i tengah gereja kami. Tuhan si masu-masu, Kam si memberkati ia kerina, gelah ia pe malem dingen tetap semangat i teruh perkuah atendu. Jagai ia, bereken imun idur Kam nari. Kami pe kerina si ngelai bas wari si sendah, liturgis, pengkhotbah, imam, pengantar, operator, keyboardis, singer, bage pe kerina kami si ikut ambil bagin, Kam si masu-masu kami, gelah kami pe mejuah-juah dingen iberkati, gelah tetap ibereken kami diri kami guna Kam. Bage pe ertoto kami man kerina senina turang kami si lit ia bas sakit pinakit, mari Tuhan Kam si njamah ia. Tuhan si ngangkatken kuasa pinakit si lit bas ia, si sangana kinitekenna monce-once, peteguhi kinitekenna. Bage pe si sangana ia erbera-bera pusuh, mari bereken keyakinen, pengertin ras pemahamen kerna Kam. Gelah alu bage, la ia terombang-ambingken angin-angin pencoban, tapi menang ia bas kerina rencana program gerejandu pe Tuhan si masu-masu. PJJ, PA lembaga, gelah kerinana pe erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami man senina dingen turang kami si nehken persembahen, persepuluhen bulanen, bage pe persembahen kerja rani. Tuhan si masu-masu ia kerina gelah mejuah-juah. I bas banci enggo ingetna maka lit bagin Tuhan si lit ibereken Tuhan man bana e. E maka Kam dage si nambahi man bana kejuah-juahen, bukaken tingkap-tingkap langit man bana, seh maka malem atena, dingen tetap ia ergiah-giah, guna tetap banci ngataken bujur man Tuhan gedang-gedang kegeluhenna. Bage pe, i bas rencana nehken kata pengapul, enda pe Kam si masu-masusa, gelah kerinana banci erdalan alu mehuli, khususna ku jabu Bapa Amora, ka terpuk sada si bakal ilakoken tanggal 28 enda. Enda Kam si masu-masusa gelah keluarga enda pe banci terapul dingen megegeh idur Kam nari saja. Bage pe bas rencana pasu-pasu tumbuk erdemu bayu, enda pe Kam si masu-masu rencana pemasu-masun enda. Leonardo Ginting S.Sos, bage pe Masni Ratna Sari S.Si. impalna, gelah banci enda pe erdalan alu mehuli, dingen pe malem atena, meriah ukur keluarga, terpuji gelar Dibata. I bas kami enggo nehken persembahen kami, bahanlah persembahen enda bagi bau si merim bagi si ngena atendu. Pasu-pasu kami kerina si nehken persembahen enda, gelah kami pe tetap banci datken kejuah-juahen kinimalemenndu Kam nari, dingen gedang-gedang kegeluhen kami, kami sebagai pemenang bas kerina perbeben kegeluhen kami. Terpuji Kam Bapa, malem kal meriah ukur kami. I bas sada minggu enda pe Kam ka si ngaturkenca, gelah banci kami erdalan i bas sura-suraNdu saja. Kami, arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat ras Pemebus dosa kami. Amin. Sibegiken sada pujin i bas PJJ terpuk 2 nari. Nande bapa turang senina, seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Erpadan kami Tuhan, ate kami ertanggung jawab jadi bapa ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawabna terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami Tuhan, makeken diri kami guna maba kiniulinndu i doni enda. Kami pe erpadan Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre, gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. I bas mpeteguhi perpadanta man Dibata, mari ras kita rende. Bas Kitab Ende-endenta 248 ayat 2, bage pe kari ayat 4. Mari radu ras kita i bas paton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola baba Kam kami bas percuban, tapi olangi kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia. Gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata. guna mpegegehi kam ndalanken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali dingen kupegegehi kam guna ncikep perpadanen e ras bahanlah rikut si ngena ateKu. Aku tetap ras kam seh kekudungen jaman. Amin.